perlu pastiin kalau kualitas udara di dalam ruangan itu sehat supaya setelah bikin konten kita nggak sakit. Apalagi selama pandemi ini sebagian besar kan aktivitas di dalam ruangan, dan aku concern banget karena ada anak-anak yang sensitif terhadap alergi. Makanya di sini aku pakai Tornado Air Purifier dari Kowei supaya kualitas udara di ruangan tetap sehat. Berkat teknologi HEPA filter dan RBD plasma yang bersihin virus serta bakteri, bikin udara ruangan jadi lebih sehat, napas pun jadi lebih lega. Yuk bikin ruangan kamu nggak cuma estetik tapi juga sehat. Inilah kelebihan Tornado Koi.